Nührü apüm te Khrista amüi salam chomüchire. I neng tsü Yangbunglai ko I Chungdolare ko I Discipleship Bible College Dimapur lanü. Chakang nührü dangkhidangnang thraze atsa khunü M.Div course ako ngunü thamnü roko. Ko chenye hibai OTC Day of Prayer nyümong la Tsingrangba yu chonung tsü tsatsa atsa chasho shulüm akhudiba Tsingrangba khyang anengse jüre ko hinü sanyaba nü nü konü aching dikehrüti tesü künyangchoba tsüta chomüchire. Ko chenyang hinü nya khütoi nü thingnü ko nyinü yaro nührü apüm te künyangre ko jingring amüla jüre. Ihnü Tsingrangba yulang müwüde ihsa OTC, Oriental Theological College, yusi ko yuva akhikyanü tsüta yonyere. Akhudiba OTC chahnü Khrista amüi salam chomüchire ko ihsa lithronü ade dashi khütang tronü suro apüm la kuthsinü thsalenye nyekhe ko dangkhidangnang hiri atümung la trocho nengdang künyangchoba chomüchingchoba hütsüta chomüchire. Anyüula ade dashi college khütang zikehnü tsiyale, library la thsalenye ko alang papa hiri apüm la zikehnü tsinü yale. Student tisü kang mükhu adrongba kangnü tsinü yale. Ihsa yucho lanü du mah, tanye aparü yucho lanü mii ronü ako ngunü tsiko ko adesü khinü yale. Ko chakang students enrollment kyureba asang 83 lile. Asang la student enrollment zikehnü tsichokyo ihsa anguchinung adrong chürore, hütsü chah lakeh thali aronung kang 25 Silver Jubilee mongnungba lile, hütsüeko tronü yale, tanye mütozah tsüta ihsa dangkhidangnang thraze atsa thsatare konü yusi akhikyanü tsüta chomüchire. Ihsanü Tsingrangba yulang khümülanung, chenye ihsa te OTC Day of Prayer nyümong yo hibai yunü chonü liba tsü abi longlangchehba la, abi longlangchehba la, in his faithfulness. Ko ihnü hibai yunü te trodanung shulüm trochehnü liba azengtacho tsü nengsekhi 61 arü 20, nengsekhi 61 arü 20. Ihnü ihsa apüm nenglanü hütsüta khire. Abi kyonü nü padinung, abi akhakamba la nü khümcholinung, abi yujenü nü tsungdinung ko khümnung. Hi amüsaba yu lile, Tsingrangba-nü müwajüsohng. Abi longlangchehba, longlangchehba ko khode yornü. Akhunga khüdunü, abi tsinung dikehde, abinü ngasinung mütrare, tanye ihsa yang shangnü rochoba ihsanü ngure. Tunüo, akhunganü, abi yu müchonye süla, abi toshila ko lümnung la, ihsanü müngasesohnung eba, alongdi thsanü, ihsa yang shangrore. Ko hi ataza khunü, ihsa khyang hibai longlangchehba hi tsü nyichehsohnyere. Khode ihsanü nengsekhi shati hi tsü thingrünü, hibai nengsekhi tsü müpakhi ko dangkhidangnang wakha khüdu lile, ko hibai wakha hi tsü nyü khüdu dunü trahchoba mah, tanye nyitsarü papanü thangchoba khi ko dangkhidangnangcho khyüpalongcho lile. Ko hibai nengsekhi 61 hi tsü shulüm asang thsanü changsanü lile, akhudiba tsü arüh khüdulanü anyü. Arüh khüdulanü anyü hi tsü atrahbanü, Tsingrangba-nü, tsungdicho, khümchocho nengdang, yuzi thsachoba ihsanü ngure. Anyüula, arüh asanglanü 13 tsü, Tsingrangba chah longlangnü trahchoba, tu suro la müdonye, Tsingrangba-nü tsungdinung ko khümchonungba longlangnü trahchoba ihsanü ngure. Ko asangla, hibai, arüh 14lanü 16 tsü, Tsingrangba-nü nyingchochoba. Abi chah longdinü likhangnü abinü khümchonung eba nyingchochoba, trahchoba ihsanü ngure. Ko chenye ihnü hibai anyüuba lanü hütsüta changdanyere, hütsüta Tsingrangba chah longlangnü liba hütsülanü. Khode ihsanü athrochehcho azengtacho la thingrünü, abi kyonü padinung ba yoba tsü, yujeba chüronü, akyonü Tsingrangba-nü abi kyonü padinungba yorüba mah. Tanye süla, Hana ko mütinü, aza tsü, kanglungrünü tsakijünung rode, manye süla tsürüla lide, khaida abi kyonü aza tsü phadiro, hütsü kyo tsü Tsingrangba-nü abi achomang ko abi amüinü ihsa khyang phadinungba tsü yorüba lile. Ko hinü abi akhakamba lanü khümcho linungba yoba hi tsü, khaida aza tsü ata kyo pohki khümchonü, arorü ko tsürü lanü khümcho liro, hütsü kyo tsü Tsingrangba-nü ihsa abi achomang la ko abi amüi pohki khümcho yobanung-e konü ihsa te nyichehsohre. Ko adesü ihsanü khi chowa khanglang thali hütsüta yore, abi yujenü nü tsungdinung ko khümnung konü yore. Hibai, khode ihsanü English Bible la thingrünang, hibai yuje hi tsü mahba His faithfulness, abi longlangchehba konü thranü lile. Hi tsü papa mah sü ko due danye. Ihsa te, ihsa yunü te pishunung shilüm ihnü hibai longlangchehba hi tsü bichinyere. Khode longlangchehba ko yorünang hibai tsü Tsingrangba chah longlangnü liba te tsü yorüba lile. Nü ko ihnü Tsingrangba chah tsü rükinü ko abi müdhenü abi chah tsü longlang likhang du tsü abinü tsungdinung ko khümchonungba tsü Tsingrangba rü anyingchocho. Khode ihsanü Joseph yo akang la thingrünü, abi Tsingrangba-nü abi yangthsarü kangnungba nengdang abi mülang khu ihsa te abi te mishacho. Ta khode hibai abinü mülangba hi tsü khode abinü yochonang amungrütinü hütsüta nü monü abi khyang itsuchoba ihsanü ngure. Amünyinü Tsingrangba rü lümchung atsa tsü thsanyang jünungba mükapcho, ta Joseph-nü akang la, abi akang la suro amütsa hütsütoi müto nyesüla abinü Tsingrangba münüchacho, ko abinü Tsingrangba-nü nyingchonü liba la tsü abinü longnangnü licho. Hi khunü Tsingrangba rü lümchung atsa tsü abi chah tikehcho. Ta abinü Tsingrangba chah tsü mülonglangre langnü, kümüdeo abi akang tsü ayurü suro la Ijiprü kulirü thsanü süba thsako. Khang, nü ko ihnü Tsingrangba-nü tsungdinung ko khümchonungba yonü nyingchonü liba la tsü nünü longlangro mülonglangro. Chünye nü tu suro la liro. Chünye ihsa asü rümrü hi khunü, ihsa apüm alongdi müliba suro khüdula lile, khang kukhi la thing müdhe khanglang asü thsangnang münyichehta yocho münyi, hibai phamüling alang papa khunü kukhi ko akang la mütocho ihsanü ngure. Ta hiri atümung la suro sünü Tsingrangba chah rükinü lirünü, suro atümung hiba amütsa hila tsü nyümong khüdula nü Tsingrangba-nü nüchehnung ko nyümong atsa tsü Tsingrangba-nü hirojünung. Joseph-nü khüta abi suro amütsa la amungrünü itsuba du mah, tanye abi akang la hütsüta suro amütsa, amüshangrünü mii abi arangyo kula lide abi nüchachoba ihsanü hütsüta azengtacho la tsitsanü ngure. Ta hiri suro apüm la Joseph-nü rangchonü hütsüta Tsingrangba chah rükinü longlangnü lichoba hütsü khunü Tsingrangba-nü abi nyümong khüdu hibai suro amütsa lanü nüchehba khangnü abi khyang nyümong khüdu timüsuchoba ihsanü ngure. Ko hütsü kyo tsü nü ko ihnü hibai suro amütsa apüm lanü Tsingrangba chah rükinü hütsüta suro amütsa linyesüla rükinü likhangla ko longlangnü likhangla Joseph khyang nyümong khüdu khüta suro amütsa lanü nüchehba khangla abi timüsucho hütsü kyo tsü nü ko ih mii nü timüsunungba lile. Tsingrangba-nü tsungdinung ko khümchonung nyingchonü liba hi tsü künyang tunü phamüling la, phamüling amütsa mühironung eba yorüba mah. Tanye suro apüm la Tsingrangba chah rükinü abi chah longlang likhang tu tsü Tsingrangba-nü tsungdinung ko khümchonungba yoba tsü nyingchonü liba tsü tikehnungba lile. Khang adesü, khürüla, Tsingrangba chah müyutsü liba mii nü, arüh akang la akünyang ko amüwa ko athangchi la lire. Ko hiri nengdang tsü, tu thsachonü konü ihsanü lümtingre. Ta, Tsingrangba-nü ihsa khyang nyichehsohnyüba tsü, ko chünyelang ihsa khyang nyichehsohnyüba tsü. Hiri arüh amüwanung ade liba tsü, ko thangchinü liba tsü, akhi kya chah dunung nüba ihsanü nyichehsohnyüre. Kenan litsü khüdubinü, anyemüyangnung atsa, ko asu limih khüdu li thsacho. Tanye Kanan la liba nyitsarütinü Tsingrangba tsü mümüdhecho, Tsingrangba chah mülonglangcho ko müyudshicho hi khunü arüh künyangnü amüwa la thangchinü liba hi tsü akhikya atu thsacho. Ko Tsingrangba-nü hiba asu limih tsü Israelrüti abi chah longlangnü yudsinü libarü kihla yujübicho. Ta, ade suro amütsa la linye süla, nü ko ihnü Tsingrangba chah tsü longlangnü rükinü likhangla, amünyinü khütoi nü thsa tsü nye süla, ko Tsingrangba tenü zasohnung mükap nye süla, Tsingrangba-nü nü ko ih tsü tsungdinung ko khümchonung eba ihsa te chomüchire, ayuchirü Tsingrangba-nü müwajüsohng. Amen.